Apalagi kita di budaya Batak milenial yang selalu memberikan kata-kata sederhana bagi pemuda. Kali ini saya akan mengangkat bagaimana mandok hata pada adat moding. Posisinya mandok hata dari hula-hula naposo atau hula-hula namar-namarangi acara moding. Begini hatanya. Mulai tema tepat satu Tuhan di pasu-pasu do diholong ni rohana itu hita dilehod do dihami hai pason dilehod do diamui pason na dapat hami dia pala dikion ima digokon do jujumuna tuhami hula-hula muna molodumpe mars taonok kita dia pala dikion tamaru kita mandok molati itu Tuhan ala dia kita hai pason dihamu pamuron nami geleng nami dison jong-jong dohani hula-hula orang hula-hula namar-namarangi ima na patruon naroh dohami marhabut nirohan dinang jumolo delap tuata mangboru na bunamion sadana tua-tua satonga muna terlumon sudah nanda tertuat boy arang do kata na tua nama dok asa tuwin na ho parira dulu ni simangot ding nampe nong matua sor matua na tuatui dumud roha molo moding alai hami marpangidot tuamu unang matukiwam molo san umur do ngadapot tupal hanguluan na tuatua kidir maranak kidir marboru marbopu anak marbopu seburu si hamana to muna de si hamana to tatuan de bata dang piga si songono meragam pajuli tuhat tuita alai dia pana dikion dina tutuan atau holongion gok bagaimana di murna di jauh Tuhan kalau pesen perdagingon tang surucara hamuna alayang gosyen hapor satu Tuhan ikon persero hita di pas-pasuni Tuhan dihamu pemuron nami ima puda nami ima tangyang nami pemata nomor 2 di mata asa di pasahat akka silas niruha sikak ni ilumanetek muna di lungun ni rohamuna di peninggalon ni natua-tua nata asa husar surhama sono kuno putah julu-julu tubuh asa balgat yang di rumah balgat yang magabe natua-tua nata olongan ugabemma dihamu sutut no poso ms tabatua perlingguman di deknya wanda matama silut tua lut mahmu di paro sasa ni solo saat ma tukertia basa tami tanya pengen penami kalau nomor 2 di mata basa tanya nongan ulus nagajang saat mamu horas saat jana dia jadi hawang baru nami sangat busip-busipta dua malos siap kami hula-hula namar-namarangi ringgamma atau rokam diamu par musik nami asa sejur mula-mula na sejur mula tepat bamari hami godang mula-mula na sepaguruma godang asa lihat perhorason lihat agabio yang mangli mahami los mangulus geleng namyon dia pala dikyon bay manihami godang dia wala tema nanti ditutup dengan terakhir yaitu godang asatan do studio asatina wa etio binat kono bay manihami godang studio las poduma tu hasata itulah sedikit hata sederhana dari Naposo pada cara pesta moding kita dundang sebagai hula-hula Naposo. Saat ini saya berada di Sibolga rekreasi sambil membuat konten di sini. Horas halak.